di hari nauli di bulan nadingga dia balatikion di las nirohata di ulo belum nito di tanang saur sade gabe rumah tangga berenami dohok borunami hata ni dua-dua dok martapuk bulu marbona sakala marnata suhut marna puna uasa Iya matutura sana. apala alai sodo apala tulang ni bereku nama mubus bereku di son upasa mojutiki lau pasaha tutangyang tu tulang na aparaku no yang di son upasa matiki tu aparaku Horas, maju-jua. Horas matulang. Maju-jua. Jadi terima kasih kepada semuanya. Jadi terkhusus kepada itu kami sama lay kami. Selamat telah mengantarkan beri kami mendapat berkat dari gereja untuk membina rumah tangga baru. Jadi jaga kesehatan, kami melihat itu sama lay cukup capek kami lihat, cuma gembira juga, kami juga senang betul melihatnya. Jadi tugas itu kami sama lay kami masih ada dua lagi bere kami. Jadi tetap jaga kesehatan, tetap andalkan Tuhan. Jadi terkhusus kepada bere kami baru, jadi kepada bere kami Carlo, hati-hati. Ibaratnya kalau rumah tangga baru itu biasanya banyak gelombangnya. Tergantung kita merakitnya gimana, melewati gelombang-gelombang itu. Jadi jaga juga boru kami, boru terigan. Jangan buat dia tersinggung, soalnya kalau keluar nanti boru terigan aslinya bahaya kita. Kalau tidak percaya tanya Bapak. Selamat menempuh hidup baru pada beri kami dan boru kami. Oh lo tulang nemo. ina ma pasiko po na mau mo lihat punguan namarlas niroha Gabi raja nami. jubolo tapasahat mo lihat itu mata perdengan basa di hari nauli di bulan nadenggan dia palatikon nang ojak berenami dohok borunami gabe sada rumah tangga di hamuna itu hasil las roha marulupulul nang todi apala ulido ulono molotu itoku secara khusus saya nggak bisa berkata apa-apa. Nah julu ala namar tetangga dohita dianggap puau gabi itu kadungmu mulai tema itu hasian mulai tema laiku naburju asarono nami ma songon nido nisi na dua asa dur halupang ma tugu-tugu ni horbo talipasa tugu-tugu ni lobu penggeng saurma dua malaiku do ibotoku sahak ma tunamar nini sahak ma tunamar nono Matutu. songoni matuho bere hasian dohot boru hasian gabi boru tarigam maho boru hasian Matutu raja. molo adong penamasa madong si pikiranmu jolo marbuah-buah ho tuamongmu jolo marbarita ho tuamongmu margatarigan una pola tortu amongmu margata pubol asa tarida Oh lo kami nai jolo doho nai pudi asa tarida kami na marsiakan do marsianggian di hami amongmu margata pubol asa tarida nang ojak ho gabe parumain nami marhite-hite bere nami si Carlo pinakitiko hujur ma di topi ni tapian laos tu dia be mangalaka bereku doho boruku saya tu sima dapotan persauli Matutu. asa minista berdua ma perlingguman ni Siborok debatado silehut dua sude mahita di parorok Matutu. di hamuna bereku doho boruku di hamuna bereku doho boruku asa horas ma tod di madingin pirma tod di matogu di pasu-pasu Tuhan mahamu liling mangulu jala saat matu di dalam ditang yang nami hubasa tami do hubak kami do ulus nagajang si torok rabu dalam do martang yang tua mata di bata asa gajang mau murmuna di pasu-pasu Tuhan
lau madalani rumah tanggamuna. Asa torokma pino permuna tujuan niario di pasu-pasu Tuhan. Lau sihala sonota tuaka ari naneng ro. Asa rono nami ma songon nido ni situ tua. Asa bitang manaru meris tua bunna somorop. Di dulu ni purba tua. Di hamuna bere nami do boru nami. Di pasu-pasu Tuhamu. Anak periris do boru petorop. Dongamuna mai saur madua. Upasa tamya tong ulus nagajang. Ulus sitoro rabu dalam mai martangiang. Tua mata debata. Asanggia dia ka ari naneng ro. Dita bai tua maka pasamo tanau lina denggat di hamuna. Bere nami, boru nami. Asa adong. Siala sonota tua ka ari naneng ro. Asa adong nami ma songon dido ni situa tua. Sa ni solu ma satu batean satu tigaras. Hupa sahatami. Ulus nagajang sitor orabuon. Saat mai tahoras jala gabian. Amin. Batak mengatakan si titik si gopa gulang pengarahuna seberapapun yang bisa dipersembahkan hasuhuto bolon nanti edamu sama lemu Tuhanlah yang memberikan berkat.